Hello, don marlitum. Sob aphanta adap keme kardom pajirlo, kardom East West do-an aphanta. La neli channel nangkelangdun an aphanta ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Bangso video abang kecheng pen kejutlang ik thorno don marlitum, skip ri non, labangso alam arjan along eson son ni kaningje pon doji, lasi kechokche kelele do-an abang ke diya ponnon, jongsi firing lo. Abatai batai ko-an lo ilitum ereng ihu keso retpo. Ilitum Sar Angtong Ingti Kathar ta batai ko-ansi areng kesopo, batai ko-ansi than jer kedampo, lale matha ik dano. Alangli Angtong Ingti sangho sar abang ta ko-an lone rat aphan mesen nang pu kachesong. Sitame la mesen atum aphan pulote alangli sar CM abang ke ekdom police nangtoidunpo, nangpathengpo, nangpachokpo, lason lok pulote koson mati don marlitum. Ilitum jongsi ingsamrilo pulote alangli ke ingsamri vekpo. Alam abang ke alangli ke kangsam iri athe abang ke alangli ke Karbi kalidet mati. Kengsang aso, Bihari aso, alangli ke ingsamri verlo. Bang aphansi cho akharong lo alangli sar abang ke. Ilitum abang ke kalidet. Ili ke Karbi vek, e-ok kevi keman vek ta Karbi pen vek mati, Karbi vek mati, lasi ilitum abang ke chesong nangkoklo. Anta labangso kachesong along ta alangli abang ke nangkhamkhedun alang, police nangtoidun alang, army nangtoidun alang, nangpatheng alang, nangpachok alang, un-an iduk inghoi alang, e sarpimar aphan puno ketheng kepachok. Aron amatsi ave don marlitum, di nanglitum mathatha. Arloso police do, arloso police pache-ot ve na arloso atum. Pinso police ke arloso atum aphan kethengji a-right amatsi ave. Lake tok si tokte laso aron abang ke. Sitame latum abang ke kalidetlo. Pinso aphan puno, arloso aphan puno, latumsi theng varelo, chok varelo, achethok berarelo, theng ak oklo. Non hospital along kedo abang, banghini bang kethom bak do. Lason lok pulote ilitum Karbi Anglong a-CM ke nangnelo don marlitum. Ilitum ke kithiji a-CM lo, ilitum aphan nangkapathiji a-CM lo lake. Karbi arat aphan kacherai thekji a-CM kalilo don marlitum, lake neli kamatha dam ateng te, nanglitum kopi tong kamatha damji lone. Sitame ilitum ke isi chokha lo, ilitum Karbi Anglong ta CM nangman dolo, Karbi Anglong nangkeraiji abang dolo pusi ilitum ta chokha damlo. Chokha dam alogot si ilitum vote pilo, alangliphan pahailo, rat pen alangliphan joksi pahailo. Sitame la vote aho esek abang ke nangrappo pupo dampo along along along. Karbi atumsi sungdun thu varelo don marlitum. Kalima nanglitum buji damtha he. Batai ko-an lo ereng kesopo, batai ko-ansi ilitum kachesongpo, batai ko-ansi ali kateroipo, ali kedampo. Dharona batai ko-ansi kedopo. Laso dharona batai ko-an kedo ajoine, batai ko-an ma ili kedo, batai ko-an ta ethengdun, echokdun pulote kosonlo, kamathalo abang ke. Ko-ansi do-unpo, latum dharona batai ko-an ma kedo, mit batai ko-an ma infection, mane osore batai ko-ansi kedamji ma, laso atengsi latum ta police abang nangtoidunbomlo, nangpathengdunbomlo, nangpachokdunbomlo don marlitum. Lasi kosonlo lason pulote ilitum Karbi Anglong ke kevirlo. Vir-etlo pusi neli ta kamatha damlo, Hemprek ta van thekthedetlo, Kheroni along, Kheroni Phelangpi along, VGR, VGR alongle along ta infection thekthedetlo. Lapusonsi dambomlo don marlitum. Ako non next kevangji ta laliphan le jok thulo nang, pahai thulo nang. Alangli Karbi Anglong aphan cheraikom thip, chekip thip. Karbi Anglong ke kedo amatsi ale avelo. Ilitum ta ha Bihar ajaga dam-et nang. Hadak le dodunlo nang, thakdunlo nang. Lason a-system si nangpamandetlo don marlitum. Alangli ke alikai, alangli akai along ke chok-etlo mati. Alangli akai along ke chok-etlo. Ilitum akai along abang ke chok un-elang nang anta don marlitum. Lapusonsi nangdambomlo, nangdambomlo, nang iduk dobomlo, ereng inghusobomlo. Ne ta Karbi mati ko, ne ta Karbi mati ko pu. Alangli Karbi pulote kopi apotlo cheraikom thip thekthedet. Karbi pulote Karbi atum aphan kopi apotsi kepatheng kepachok nang alang. Alangli Karbi veklo pulote kopi apotlo Karbi atum aphan cheraikom thip thekthedet ke. Labangso alam abangsi buji dam nangpo don marlitum. Karbi kalilo sar nangli ke. Nangli jongsi Karbi pulote kopi apotlo nangli cheraikom thip thekthedet, infection thekthedet, Karbi along hemprek van thekthedet ke, Karbi atum ke ipu si iduk dun nang arelo, ireng ihu so nang varelo, chesong nang varelo. Nangli ke Karbi kalilo sir. Nang arje si Karbi chotlo. Ekdom pu nang arje or si nangli Karbi chotlo. Nangning nangthin ke nangli ke Karbi kalilo sir. Nangli ke pudam-et pute kengsang aso asonsi nangmandetlo. Nangli jongsi Karbi pulote kopi apotsi Karbi atum aphan areng ahu kepaso nangpo. Nangli cheraikom dun thekthe ma. Lake mena munde de kopi akam lo pu. Nangli si CM chot, CM lo mati Karbi Anglong a-CM lo, nangsi kelang nangji abang lo Karbi atum aphan keduk kelak amek ave sarpi sarpo atum aphan kelang nangji abang lo. Kopi apotlo nangli cheraikom thekthedet. Karbi pu kaningje ta nangli ke aron avedetlo sir, a-right si avedetlo. Nangli ke Karbi ke Karbi kalilo nangli ke. Nang arje si Karbi chotlo, nangli mohor si Karbi chotlo. Ta nang ok nangvi nangthin ke nangli ke Karbi kalilo sir. Kengsang angthin lo nangli ke. Lason lo. Lasonsi dambom dambomlo, ilitum Karbi atum ke iduk dobomlo, ereng sobomlo, lapusi nangthibompo, nangbombompo, nangkombompo, mo bang nangdongbom nangdombom, adu nangchekombom nangchekomdompo, bang me nangkaichokpo. Bang me nangkaichokpo, nangpavirklungpo, bang nangdodetpo Karbi kengsang aso atum nangdodetpo. Nangli Karbi Anglong aphan cheraikom thebun-e ajoine si nephan nang-abom onte, nephan nangpathilot no pu nang laso abangso alam kaningjelo bo rat media along. Nangli ning kithi pen ke neliphan nang-abom o, nephan nang-abom o, ne ta Karbi bo pu. Labangso alam kaningje abang ke chokchedetlo sir. Nangli laso alam ningje pen lo pute Karbi atum manghu ning kithilo pu nangpherepo pu jasi nangli abang ke neliphan nang-abom o pu jalo bo kamatha dam, mane kamatha abang ke. Mane neli ningje aling ta choklo, neli ke Arleng kethe ke. Mane neli ke Arleng kethe, neli ke ningje aling ta choklo. Alam abang ke neliphan ke nang-abom hai he. Nangli chomatha abang ke neli along sudat. Laso alam nang nelitum asonsi ningje pulote nang-abom o to pute nangli abang ke nanglitum abang ke neliphan nangbuli budigar nangtoipo nangpa-abompo. Sitame nangli laso abangso alam kaningje abang ke nang-abom o to nephan pu nang labangso alam kaningje abang ke asapso chokchechelo sir. Sitame, sita nephan ke nang-ap hai he pu abangsi nangli ning dokok si nangli labangso alam kaningje hailo sir. Lapulo. Nang achupare nang, nang apare nangji abang ta kali, nanglitum si nangthe nangding. Sitame ilitum Karbi Anglong chikip het thekthedet ajoine pu rokrang, rokrang, rokrang paluplot ajoine si ilitum ke duk doretlo sir. Lasi nangliphan nangchoningrilo, ilitum Karbi Anglong do-an ta ilitum virbomlo sir. Adu nangchekombomlo, kengsang aso atum nangchobomlo sir. Lasi please pen nangliphan choningrilo, nangli infection vek no, Karbi Anglong ta hemprek vanvek o, vanpo vanpo pu ta van thekthedetlo sir. Lasi please Karbi aphan chelang pen, Karbi Anglong ilitum ali racham kedome Anglong chomatha pen nangli vanvek no sir. Lasi choningrilo, ches labang ke ene jo mane chethan pon nang, lason abang ke non ephrang kevangji abang ke klemkledet nangpo, mesen avarsai si nangpa na budi nangthan ponno pusi neli abang ke labangso alam arjan along asapso vet sitame chihek pen sitame neli kevan-ik sir de, lake nangliphan nangkasorsar ta kali, ekdom nangkeputot ta kali, lasi ili Karbi hiyan bote Karbi atum ke a-ok avi ta isivet, lasi cheraikom thip nangji, chelang thek nangji pusi labangso video alam arjan along abang ke neli asapso vet pen kaningje pon sir, thihek pen. Nangliphan nangsorsar ta kali, jat ta kali, ilitum Karbi atum kevirlo pu labangso alam arjan si neli kevan sir. To tangte pini alam arjan abang ke don marli atum, just ilitum CM sir aphan pachini nang pu la, pachethan nang pu, mane pachechini nang pusi neli labangso alam arjan abang kevan don marli atum. Jongsi neli asapso bak kechokche kali do-an pulote diyapo pusi neli ning chethelo. Lapen labangso alam arjan along neli kaningje chokchedet pute comment nangpachini tha, comment box along neliphan nang reply dun tha, chokchelang pu chok pu sita nangpachini tha don marli atum de. Lasi pini adap akeme akardom abang ke neli pu-an si ington-ik koklo, kardom so aphanta, adap keme kardom don marli atum de ha.